Pamiarsa, salami pandemi COVID-19, pikada krama antuk nglaksanayang donor darah tedun, ngawinang stok darah ngedikang. Nampenin kahanan puniki, UTD PMI Kabupaten Badung setata nglaksanayang sosialisasi tur ngamargiang prokes ritatkala pamargin donor, mangda krama nenten ajerih ritatkala nglaksanayang donor darah. UTD PMI Badung ring masan pandemi COVID-19, nampenin panuduhan kawentenan stok darah, santukan krama marasa ajerih antuk nglaksanayang donor darah. Paikatan saking UTD PMI Badung, setata ngamargiang sosialisasi, yening krama kajantenang aman tatkala nglaksanayang donor. Paan sane kabuatang inggih punika setata nglaksanayang protokol kesehatan, sakadi ngwajingin tangan nganggen sabun, nganggen masker, nureksain suhu tubuh, nyaga jarak utawi nenten mapupul. Sajeroning usaha nambakin rasa ajerih inucap, paiketan PMI sampun nyiagayang genah majeng krama sane arsa nglaksanayang donor darah ring markas PMI Badung. Paiketanipun taler sampun ngulemin para pendonor antuk nguningayang pamargin prokes. Rasa degdeg tur katreptian tatkala nglaksanayang donor darah, kaaptiang sida nautin manah krama antuk donor darah. Indik pabuat darah ring Badung, ngantos 300 kantong abulan, nanging ring masan pandemi PMI wantah sida nyiagayang atenga saking pabuat sane kabuatang. Pentingnya untuk selalu memberikan sosialisasi di masa pandemi. Pandemi memang agak membuat kita semua berkurang, jadi nggak bisa untuk bisa langsung penuhi. Di samping dengan kelompok donor, kita upayakan dari keluarganya. Jadi keluarga donor kita upayakan sama-sama berpartisipasi untuk memberikan sumbangan darahnya. Jadi ketika dia perlu darah, jadi keluarga pasien harus sudah siap. Terutamanya kepada ibu hamil, dia kalau sesuai dengan Permenkes, dia harus menyiapkan empat calon donor. Itu wajib dia harus memberikan calon donornya kepada UTD. Krama kaaptiang setata nglaksanayang prokes, tur antuk sinarengan mautsaha ngwantu pantarane manusa malarapan donor darah. Salami pandemi, paiketanipun sampun sida nagingang pabuat darah ring Kabupaten Badung. Putu Ratna, Bali TV.